Dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu. Sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu yang mereka bisa menaikinya. Ya jelas ya, supaya kalau suwun pokoknya ilmu itu dawuh pengiran apa wala yuhituna bisyai'im min ilmihi illa bima. Jadi enggak ada orang bisa menemukan satu ilmu kecuali hanya sekadar sekelumit sesuatu yang Allah berikan. Jadi ya wong awam ngomong ilmu adalah ya bener kayak tadi cara menemukan Allah Subhanahu wa taala. Wong pinter cara berpikir ya bener. Kayak dunia lah misalnya, dunia aku mesti kiamat. Dari ilmuwan kan ribet. Nanti kalau ada pemanasan global, kutub utara, kutub ini mencair ngene. Akhirnya kiamat. Wong awam lu gampang. Jenenge barang tiga terus ya rusak kok. Gak ono barang tiga terus kok tambah, gak rusak. Gampang kan, gampang di. Ora usah kutub utara, ora usah kutub selatan, ora usah pemanasan apa? Global kok repot. Jenenge barang tiga terus ya rusak. Gampang di. Kan kula nu jenis wong pinter, tapi kula melok partai awam ya kita lebih gak nguras otak apa? Wong ampe teori kiamat kok cek repot ya apa? Ngono ozon wis pecah, nek pecah matahari langsung nembus apa? Bumi terus terjadi kesuwen barang tiga terus ya mesti rusak. Atau model pegawai negeri ya jenenge kerja terus ya kepen pensiun. Artinya matahari kan ya capek juga kan? Ya kepen apa? Pensiun. Tiap hari loh matahari daftar pensiun. Nenggone hadis tiap hari dia mengajukan apa? Ya Allah masih tugas lagi no, terus sampai dia ini bosan terus gawe kejutan terbit kono apa? Barat. Bosan dia kayak kejutan. Wah, jadi uang nak is mutung itu alamatnya gampang. Germutung gak perilaku sing aneh. Jadi coba lu seringnya ya mutung. Perilaku aneh itu mutung. Ayo milih apa mau pinter? Awam, cara kula melok awam, nangen-nangen terus luwih gampang. Ya mau jenenge digo terus ya. Ngono lapisan ozon, ono kutub utara selas kesuwen apa. Jenenge barang digo terus ya mesti. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil masyhur. Yang surat Yasin Nabi ingin diperdebatno, sitok darani bid'ah, sitok darani jimat, aduh padha dene, padha ora tau ngaji ne kecangkeman. Kok ngaji, Yasin ku isine apa, materi ilmiah ya apa. Maca Quran ya ibadah, mikir Quran ya ibadah, ngaji ibadah. Debat itu mari tukaran, iku ajarane Kanjeng Nabi. Pemenang debat Quran, al-mira' fil Quran kufur. Nabi zaman Sugeng ngendikan memperdebatkan Quran itu kufur. Meskipun tidak kufur dengan arti keluar dari Islam, tapi itu kriminal besar. Quran kok karena sudah kalau ada orang mencintai Quran lewat bacanya secara tartil itu ya baik. Ada yang mencintai lewat mengkaji maknanya ya baik. Ada yang mencintai lewat percaya berkahnya juga baik. Nyatane padha ora senenge Quran ora tau deres sampean kritik-kritikan. Mana? Lan kula ngerti kritik. Maca Yasin hukume piye? Waca sik engko bariku lagi ngukumi jebule ora iso maca. Madek man ngaramno lah ora iso maca. Ya tok haram dadi kenapa ora iso maca? Kan haram dadi. Ono. Wah, kon maca sik. Nek ndekne maca paham ra keranjinan. Lah anggere dekne bar maca kok ora keranjinan berarti ra paham. Jadi gampang. Masih maca terus padha di ini ora tau belajar maknane. Akhirnya kok jimat. Nek diwaca 40 terkenal kan bro. Yasin bro sing mari keramat ya. Bro 41 roh tak. Sak gaji. Jute kowe ora keramat ngono, jute biasa wae uripmu. Urung tau maca. Tahu maca Yasin 41. Jute ora keramat niku. Cara kula nu ora cocok ijazah ngoten kula ora cocok. Kula mboten sependapat. Kalau kangen Yasin terus baca sekian ya enggak apa-apa. Kalau nak dinggo jimat. Kula nggih punya ijazah itu tapi nanti kula. Ya biasa mawon cara kula. Quran diturunno lihat baru napa ayat. Cuma anak ra bakat ngalim misane ngono ya ngono ae dienggo.
Wis ra bakat, terangno wis ra bakat alim pun bulan baleni. Iya. Menawa tepak ya keramat, ra tepak ya dadi dukun wis pokoke. Wa ayatun lan iku dadi ayat. Mun kula wis pokoke ngandel bolak-balik. Pokoke angger ilmu iku mesti ana sisi awam. Ya ana sisi awam. Dan iku Allah wong awam kabeh iku ya kawulane Allah. Tetep dikei jatah napa? Ilmu. Ya mau ora roh BMKG sawake angger ngungkep ya ape napa? Udan. Nyatane ya padha. Sing ilmiah ya terbukti udan, sing ngungkep ya terbukti. Udan. Jadi pengiran cek apiane. Angger blendeng ya hamil, wis gampang. Yang medis enggak. Ini sudah ndak haid berapa hari? Positif terus dites sampai kehamilan. Sing wong khawas yo bener, kok sing wong awam yo iku pangeran. Wa ayatun ing dadi ayat lahum kedhe wong akeh ala kudratina ing atase kudro ingsun. Bukti nyata kudroku termasuk anau te sak temne ingsun. Ingsun Allah maksudnya ngendikane pangeran. Hamal na iku muatno ingsun dzurriyyatahum ing anak turune Bani Adam. Termasuk bukti kemampuanku wong-wong saaki-aki iso dimuat ning kapal. Terus saiki malah luwih dasar meneh truk bis kabeh iso dimuat napa? Kapal. Iku ya kabeh ayate pangeran bisa ngelola air sedemikian rupa supaya tingkat beratnya kapal di bawah air sehingga iso ditanggung napa air. Wa fi qiraatin dzurriyyatihim pakai jamak. Jadi wa ayatul lahum anna hamalna napa? Dzurriyyatihim pakai redaksi napa? Jamak. Kalau qiraat kita apa? Anna hamalna dzurriyyatahum. Abahum tegese bapak-bapak wong akeh alusula kang dadi pokok. Tak muat fil fulki ing dalem perahu. Wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulki ing dalem perahu. Safinati Nuhin tegese praune Nabi Nuh al masfuni kang kebak ail mamlu tegese kang kebak. Jadi maksudnya kapal-kapal yang sekarang ya bukti ayatnya Allah. Tapi kapal yang dulu memuat nenek moyang kita juga bukti kemampuannya Allah Subhanahu wa taala. Ya niku sampean pikir misalnya ngeten. Dan saya ulang lagi ya, bedanya Nabi dengan ilmuwan itu gini. Kalau ilmuwan itu tetap diajari satu fenomena alam. Saya ulang lagi ya, kalau ilmuwan sepinter-pinternya itu tetap diajari fenomena alam. Dan lagi-lagi kontributor terbesar adalah orang awam. Orang apa? Awam. Misalnya pesawat. Pesawat itu, ya pesawat apa saja. Yang menjadikan terbang itu sebetulnya ilmu itu masih 80%. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Jadi di semua teori, kalau kan gak ada kitab banyak lah. Di semua teori yang namanya ilmu itu nyumbang sampai 80%, itu minimal. Teknologi itu hanya menyumbang 20%. Meskipun kita ada membidangi teknologi itu, karena kita ulama. Ya kita itu siapa saja ya, saya sampean kalau yang aku ulama, semuanya kita itu ulama semua. Biasanya dibanding wong bodoh. Misalnya begini, pulpen ini kan tidak ada mesinnya. Saya ulang lagi, pulpen ini kan tidak ada. Terus saya lempar, mesti ya terbang sekian meter. Selama ada tekanan kan terbang sekian meter. Batu kamu lempar. Itu asal ada tekanan kan terbang sekian. Terus sama ilmuwan dihitung, oh kalau gitu kecepatan sekian tuh bisa terbang. Makanya pesawat tuh harus banter. Sekali lon jatuh. Meskipun dia mau landing tetap harus banter. Sehingga yang menjadikan pesawat terbang sebenarnya penumpangnya ilmu. Oh, mereka itu cari satu mesin yang bisa mendorong kecepatan yang dengan asumsi kecepatan itu menjadikan apa? Terbang. Itu tadi kayak batu kamu lempar, asal tekanan itu ada kan tidak jatuh. Berarti apa? Butuh tekanan tertentu untuk tidak jatuh. Terus dielmoni. Jadilah pesawat. Berarti penumpang utamanya ilmu apa mesin? Ilmu dulu, yaitu diputuskan kecepatan minimal sekian. Terus dihitung lagi, daya gravitasi bumi itu berapa? Supaya stabil berapa? Lagi-lagi ilmu. Tekanan udara berapa? Semuanya itu ilmu. Baru dibicarakan teknologi. Jadi ilmu tetap di atas segala-galanya. Ilmuwan dulu ya gitu. Itu di semua apa saja. Jadi ilmu itu tetap di atas apa? Di atas teknologi. Dulu sebelum ada alat-alat canggih itu ilmuwan-ilmuwan dulu sudah tahu kalau jumlahnya planet sekian. Padahal tanpa apa? Bantuan apa? Teknologi. Karena ilmu itu di atas apa? Teknologi. Ya begitu seterusnya. Nah, kapal itu kalau ilmuwan bisa menciptakan kapal kan lewat sekian ilmu yang disaksikan dari kehidupan sehari. Kalau Nabi itu beda.
Nabi Nuh iku kon gawe perahu, dikandani pangeran Nuh, umatem iku kurang ajar, ape tak hancurkan dengan banjir. Mulane kayak gawe kapal. Konan kon gawe kapal ning padang pasir. Jadi bedino angger golek kayu, cara mriki mungkin kayu jati itu. Tapi kaya ora roh kayu jati kok buktine apa nak kayu jati? Hadisnya mana? Wah malah repot meneh. Ngene padang pasir kok kayu jati. Mulane kayu kurma, mosok kayu kurma dienggo kapal. Debat meneh. Yen cangkem elek, sana debat. Pokoke kapal ngono napa? Apa meneh anak meni. Oh, kok fiber. Tuku ning ndi malah. Malah repot meneh, malah panjang. Pokoknya gawe kapal. Gawe kapal lu ning padang pasir. Ya tambah dadi buli-bulian. Makanya ceritane Quran be wa yasnaul fulka wa kullama marra alaihi malaum min qaumihi sakhiru min. Nah, noh kowe ku tambah sarap, tambah suwe tambah edan. Wong karwan padang pasir kok gawe segorone ra ono. Banjir gak mungkin wong ora ono Kapuas, ora ono Sungai Brantas, ora ono Bengawan apa? So. Nabi Nuh diutus pangeran jape ya. Kowe saiki ngenyek aku, sampean gentenan aku ngenyek. Mulane dendam ya rada halal, wong nabi wae ya dendam. Jadi mulane nek ana dendam sithik-sithik iku ya rada halal, wong nabi ya tau. Dendam. Mulane kubu sebelah awas nek aku kuwasa, ya gentenan. Dhisik penguasane kubu sebelah, saiki sebelah yang lain. Ono dendam sithik-sithik ya keben wong donya. Yang penting aja mateni, aja dosa gede. Nah, Nabi Nuh jawab ya fa inna naskharu minkum kama taskharu. Kowe nek saiki ngenyek aku, kok kowe sampean tak tanya. Kowe nak dendam diempet udah diudun ya Jawa. Dadi Leone Pak, tapi ya sudah wa yasnaul fulka wa kullama marra ali mala min qaumihi sakhiru min. Dadi dinya. Nabi Nuh tenang wae gae. Nah pangeran ambek nabi ne kuning. Lah alamate napa Gusti nak badhe banjir kersane kapal kula selesainya cepet. Ya pokoke kapalem dadi sik. Warung kapale dadi tenang. Alamate napa nak ana banjir? Pangeran yo unik. Nak banyu keluar kok tungku apa kene sing dienggo ngumumno banyu lho. Nak dapur sak omah iku jenenge dapur wae. Sing keren. Kluweng ya? Apa cara mriki? Kluwenge itu loh. Yang dipakai bara api loh jenenge. Kluweng. Iku pangeran. Luweng. Jadi pangeran gawe alamat ya aneh. Wong tempat api malah digo alamat. Wafarot tanur. Engko nak kluweng wis metu banyu ya iku alamat banjir. Jadi pangeran gawe sesuatu wong kluweng kok malah luweng kok digo metune banyu iku pangeran. Jadi pangeran ambek nabine wis unik. Jadi kon gawe kapal ning padang pasir, banyune metu ora kok sungai atau apa malah kok iku pangeran. Memang nabi itu orang-orang spesial. Tenan. Akhirnya terus nabi. Nabi ku ya sadar populasi. Wedi nak kewan tek kok anak putune ora ndek kewan. Akhirnya iku apa jenis fasluk fiha mingkulin zaujaini dan semua hewan harus kamu bawa. Akhirnya Nabi Nuh jenenge nabi wong keramat. Tangane diangkat ngene iki. Sing kanan mesti entuk lanang, sing wedok kiri. Wes pokoknya entuk sak pasang-pasang, termasuk asu. Nah, di asu melok. Melok selamat tikus. Pokoknya sing kewan sing elek-elek lah ya melok. Pokoknya jaga napa? Boleh. Aku sing ora riwayat itu gajah melok ta ora. Nek delok saiki jek ono berarti ya melok. Tapi yo didakoni wong sak menapa? Gede ini. Dinosaurus melok ta ora serasa mbok takokno iku malah dadi. Ngono mbok takokno dinosaurus besarnya segitu. Kalau perahu Nabi Nuh wah itu enggak muat. Malah cangkem elek meneh. Kan iso golek dinosaurus bayi. Butuhe kan mbok jaga populasi to. Teko eleke ngono. Jadi pikirannya kan dinosaurus besar, kapalnya enggak muat. Nak jaga populasi kan harus dinosaurus besar. Cukup yang Pemana jenis bertelur ya dinosaurus itu. Kan cukup gowo doke. Aneh-aneh, macam wong debat itu sulit. Mulane al-mira fil Quran kufrun, debat no Quran apa? Kafir. Kafir halus, kafir tenan terus pokoke kafir. Terus mulane terus ana cerita sing beling-beling. Asu tetep kawin, kon tirakat tetep kawin. Dipasutno Nabi Nuh. Kowe iku kan pelaturane gak oleh kawin. Ngerti toh ke kawin, gak nekah kawin. Asu gak kuat kan tetep kawin. Nabi Nuh duka dipasutno. Kowe kewan sing paling kangelan nak kawin. Mulane asu kewan sing paling kangelan kawin nganti saiki. Tahu delok ke kawin asu. Mesti tahu kabeh, beling-beling ini wis tahu delok. Harga Nabi Nuh mangkel dipenging kawin.
kawin. Lane anjing ku kewan paling sulit. Mesti nak kawin itu paling repot. Mesti dorong kan ada pahame dorong. Akhirnya, lah iku pangeran ngelingno kita. Kowe ku eling, mbah-mbah iku tau dislametno napa? Perahu. Iku jenenge napa? Abahum al usul. Karena manusia itu punya dua generasi. Generasi pertama Nabi Adam, paham ya? Terus era Nabi Adam entek kabeh kecuali wong sing ikut perahunya Nabi Nuh. Maka orang yang sekarang kita ini sebetulnya sudah steril. Karena pasti turunannya wong mukmin. Saya ulang lagi ya, kita ini sudah steril, pasti turunannya orang mukmin karena setelah era Nabi Nuh semua orang kafir mati kecuali 80 orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka generasi kita diistilahkan dalam surat Isra dzurriyyataman hamalna ma'anu. Jadi dua, ya saya ulang lagi ya, ada dua istilah generasi, ya Bani Adam. Setelah itu ada tragedi besar yaitu Banjir yang hidup hanya orang yang ikut di kapalnya Nabi Nuh. Maka istilah surat Isra apa? Kita ini apa? Dzurriyyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini dzurriyyahnya orang yang diangkut Allah lewat perahunya Nabi Nuh. Nah, di sini terus diulang lagi oleh Allah supaya kita ingat wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun. Mulane disebut apa? Abahum al usul apa? Bapak-bapak kita yang dari pokok, yang asal usul kita yang pokok. Lah yo wong ayat Yasin yo ngene iki keterangane ilmiah, terus bid'ah ning ndi? Terus susah opo cara diwaca wong iki mau cerita ayat ilmi? Ilmiah. Ya, tapi sing maca terus ora ro ilmiah itu kasihate. Dadi padha dene. Sing nyalahno ya padha dene, sing disalahno ya. Wis baru kae ngaji ben sampean ngerti. Pokoke kula suwun. Ora usah debat. Ibadah sing nilai pangeran. Kamu enggak perlu cari mayoritas minoritas. Pada akhirnya sing nentokno ku pangeran. Kowe ngerasa salah ya ora mesti salah, ngerasa bener ora mesti bener. Tetap semua ilayya marjiukum faunabi hukum nanti kembali ke Allah kemudian Allah sendiri yang menvonis kita salah atau benar. Lah apa pede nemen-nemen biasa wae. Aku lon pede banget. Ora kok perkara mesti bener ya. Luwih mungkin bener aku timbang kowe. Mereka oleh aku mikir wis suwe. Kowe gerudak-geruduk kan gak jelas. Debat kok anak anut status ormase, orang nganggo ilmiah ya anut status. Ya debat juga golek khazanah ilmune itu anut status. Terus ilmune piye? Waduh. Ya eling-eling ya. Jadi kita ngalami dua apa? Generasi. Generasi pertama kita disebut Bani Adam dan itu nyata adanya. Terus generasi kita kadang-kadang oleh Allah disebut apa? Zurriyataman hamalna ma'anu. Bahwa kita ini zuriyahnya orang yang diselamatkan di perahunya Nabi. Terus ini di sini diulang wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulk. Nah kendaraan itu zaman itu kan nggak ada mobil, nggak ada pesawat, nggak ada kendaraan yang lain. Tapi Allah sudah mengingatkan lewat surat Yasin, wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun. Dan Allah kata Allah, saya akan bikin kendaraan yang sejenis itu, makanya yang sefungsi itu. Ini nunjukno bahwa suatu saat akan ada pesawat, ada mobil. Karena Allah sudah ngintikan gimana? Wa khalaqna lahum mim mislihi dan saya akan menciptakan kendaraan yang sefungsi itu, sefungsi perahu, sefungsi kapal. Nisbatnya darat mungkin ya mobil, nisbatnya udara ya pesawat. Tapi Allah sudah ngendikan apa? Wa khalaqna lahum mim mislihi ma yarkabun dan saya akan bikin kendaraan yang sefungsi itu yang mereka bisa menaikinya. Mayar jelas kan? Mulane mukjizat Quran luar biasa. Jadi sesuatu yang belum terjadi oleh Allah ya dihentikan. Ya, tapi nak Yasin mbok wiridan ya ora ngarah. Tapi wis ora wiridan malah ngaramno tambah karu-karuan malah. Sing bener dia padha salah, mbah kono. Coba ketemu pangeran wis adep-adepan. Gusti, kita berdebat ini sudah lama di dunia. Tolong kasih keputusan. Pangeran duka, neraka kabeh repot. Lah kakean debat ora tahu sinau. Coba ya. Yang mengharamkan itu coba sinau Yasin detail. Kalau nggak bisa Arabnya sinau terjemahnya. Nanti terus akan mengharamkan isin dewe. Masa ayat seilmiah ini tak haramkan. Nanti yang biasa nggak jimat ya belajar ilmiah. Mosok tentang falak, astronomi kok kaitannya mbek jimat kok ora isin dhewe. Bariku lagi debat. Aku gelem dadi juri nih, asal lewat proses tadi. Engko ora debat tak wis bener dhewe pendapatnya. Yang padha ora macane, padha ora royo cukup debat. Kok tunggale ngene, wong Afrika wayu ta ora?
Jare wong kene ora ayu wireng. Tapi jare wong Afrika, wong Indonesia wayu ta ora? Oh, cempek koyo tape. Mungkin dekne darane putih gak putih tapi apa? Cempek. Coba ya sekarang dicoba aja. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi gen Afrika. Kayak wong Indonesia, wong Londo kan rapati seneng. Mergo koyo bule. Paham ya? Memang kita didesain Allah punya biologis yang nggak bisa syahwat dengan orang Afrika. Wong Afrika, mulane nek ana Miss Universe Afrika diperkosake kan janggal. Dikekno aku ora doyan sampai ono merkosa. Karena gen kamu didesain Jawa. Tapi mungkin orang cantik di Indonesia kok diperkosa Afrika ya janggal. Wong ngono kok doyan. Karena desain gen kita sudah beda. Nah terus debat. Sing ayu sebenarnya mana? Ya ora perlu debat ngono wong. Kamu minta Allah gen kamu dirubah jadi Afrika. Engko orang Afrika ra darane ayu.